Ijali pro iti Hebrew chapter 6 verse 12. Kuna na, through faith, ija ba nga pasat, through faith and patience, we inherit the promises. So babalan iti pamati ken kinaanos, magududan tayo. Dagiti kari iti Dios. So kapag ginadalan ti tatang may papan iti umisu nga oras. Kadaan tayo amin, kadagiti banag o urayan tayo. Ada dagiti arapa tayo. No kaano nga magasan tayo. No kaano nga masolbar ita problema. No kaano nga may promote tayo. Kaya no kaano nga masarakan iti nasayaan nga tao. Kaya amo tayo nga iti Diyos inkabil na dagiti tarigagay. Didi po sa tayo, manang tayo kali kapagsak. Awan ko ba tayo kung winiwing kapagsak? No, may declare iti sa unya po Diyos, awan tayo winiwing. Amen? Amen. Isigurado lang nga nakadesidido ka na agda kagagta nga approve ni Apo Diyos. Kaya kung saan ka ka umagnamo nga dahil tino mo tibiyang mararama, haan mo nga kasapulan tata, hindi mapanangang tingnan. At dahil siguro mabalik nga pakikooperate ang matatawa. Kapag winiwing. Gamit, adaan tayo amin kadagiti arapakit itiyak. Adaan tayo amin nagiti tarigagay. Amo tayo nga ti Diyos inkabil na dagiti tarigagay, diti puso tayo, babae, diti panagbasbasa tayo, kadagiti sao ni Apo Diyos. Kuno minsan mas daw tayo, no apay ang nagbayag na may patumpala. No apay ang nagbayag ang mapasama. Ngayon po na iti Biblia, na adda iti na ituding na oras, adagiti kari iti Diyos, kaya mapasama. So natin ituding nga oras, wano ti umiso nga oras, kahit nga sa uwain na dagiti dagdong mga oras, kahit saan nga umiso. No saan mo nga maawatan na ti Diyos kat adda nga kanayon iti umisu nga oras, di tamantan nga itun panawan iti panaguray, kat isu iti gapu nga umaykin ka iti panakabay. So no nang nga agpalag kay ti Diyos, masapul pa yung agpalag ka iti perfecto nga timing na. Amuna no nakasagana kan kamang gulgul iti promotion. Amuna no anya iti umisu nga oras ang makita pag iti nasayang nga tao. Kaya amuna no anya iti umisu nga oras nga maibukbukin ka kimanukatan dagiti ruangan iti bendisyon. Ket no saan may napasamak na dito? Masapol nga agbalin ka nga tao nga nataknen. Nga nagman kinananay ang makay ayo iti Dios nga mangatlon asa ang pay nga isu iti umisu nga oras. Kuna ni David iti libro iti Psalms chapter 31 verse 15. Apo Diyos, ti oras ko, ket adda, di ta ima. So saan ka mga maupay, nalikot ko ng Apo Diyos, ti oras ko, ket adda, di ta ima. So panay ng Apo Diyos, ti oras ko, adda, di ta ima. Apo Diyos, mabaling awan pa na diti kayat mo. Ngayon, saan ka mga maupay? Sa kamamatras ka na gitara pa ako, nalikot ko ng Apo Diyos, ti oras ko, ket adda, di ta ima. Among no kaano mabindisyon na, no kaano ay promote na, kaya no kaano na iligtas na. Apo Diyos, at ano ka, iti timing mo. Right. Ito libro, iti Hebrew chapter 6 verse 12. Kuna na, through faith and patience, we inherit the promises. Pabakan iti pamati, ken kinaanos, magunudan tayo, dagiti kari ti Diyos. So, iti pamati, ang mabuyugan iti kinaanos, ken isu iti gapo, ang magunod tayo, dagiti kari ti Diyos. Naglagan mo ko na mga daan ka iti pamati, ngayon, no awanan ka iti kinaanos, ket isu iti mangisagkat king ka. Yes, right. No awanan ka iti kinaanos na aguray, iti umisong oras, ket isu iti magiturong king ka, iti panakadada. So naglata ako ng kamamati ka, ngam ti pamati, na awanan iti kinaanos, ket isu iti magiturong king ka, iti pakaisagmakan, panakadada. Paski ni Moses, agad kinkuha na iti kari, nga ligtas na dagiti Israelites. So at ang kitbuan na ti kari, ng awan kitbuan na iti kinaanos na aguray. Pinatay na iti may isang Egyptian nga mangparparigat iti tagabo o Hudyo. So iti puso na at umiso, nga ti timing na kung saan nga umiso. Gapu iti dayta, tinmakas at niligtas na iti biyag na. Kat binusbus na iti biyag na, iti lasod iti 40 years iti median, gapu tawan iso na iti timing iti Diyos. Siguro natatatan ni Moses, mabalin ako na nga, yung bagit yan, daan pamati, nga siguro buwan, na daan ka, hindi kinaanos. Ijalin mo iti Psalms chapter 106 verse 13 ko na, they did not wait for God's plan to unfold. Sa anda ay nura, hindi ka rin Diyos nga may patumpal. Dahil iti na Israelites, nalipatan da, dahil iti pinaraskas daw, marami iti Diyos, kasanung ay nawag na kita, manipul iti Egypt, kasanung pinagsinan na tibaybay. Nalipatan da, dahil iti natatang marami iti Diyos, kahit sa anda ay nura, dahil iti plano iti Diyos nga may patumpal. So naman niya iti plano,
Kaya mabalin na magunudam, iti nabaybayan, kami panpanunutan. Mabalin kayo nagdamagat, awan pa iti maapi. Awan pa iti progress. Awan pa iti kayat mo. Ngayon ko na iti Diyos, sa libro iti Jeremiah, chapter 29, verse 11. Tamok na iti panpanunot, panpanunot, may papan ka na kayo. Panpanunot iti kapya, kahit saan nga titakas. Tapumangtad ka na kayo, iti namnama, iti masakbayan. So iti Diyos ang muna itararamitan na, amen? Amen. Saan mo pwersahan na iti banag, ang pasamak? Saan mo i-promote iti bagin? Kaputa at ti umisu nga oras, ang magunod mo na itang banag. Ti umisu nga oras, makita mo iti tao, na manakin ka. Ti umisu nga oras, kahit masarakam, iti makunangan na sayad nga tao. Yung mismo oras, maagasan iti sa mo. Yung mismo oras, magunod mo. Dahil iti arapa mo. Yung mismo oras, pasulba. Dahil nga problema. So, anda iti mismo oras. Ti Diyos, kahit amuna, ikararamitan na. Mabalin nga kahit naman, kahit awan pa yung dagiti kayat mo. Ngayon, ang talinoid ka lang ang matalag. Aramidom lang itigyan mo. Kahit orayam, dagiti plano iti Diyos. Nga may patungpat. Kapsat kin ganyan, bagbaga di Biblia. Saan ka nga nabuha? Saan ka nga nayawan? Hindi ka nagdapa, ito mismo ang schedule. Iti Diyos ka nagtrabaho, iti likudan, iti saan nga makita. Yung urnos na nagiti banbanag, nga paburkin ka, para iti masakbayan. Yung urnos na nagiti tagtao, nga parakin ka. Itutulong na nagiti adang mo. So, ang talinad ka lang iti pamati, ang mabuyugan iti kinaanos. Tap na makitam, nagiti plano ti Diyos, ang may patungpat. Iti libro iti Matthew, chapter 11, verse 28, tinggal iti 30. Dahil ito yung invitation ni Apo Isus ka na tayo. Ako na, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart. For my yoke is easy, and my burden is light, and you shall find rest unto your souls. So, tatapsa, nagmayat, dahil ito'y nayaw-awis ni Apo Isus ka na tayo. Hindi yung ano po, awan iti laklaksin ni Apo. Amin nga nanat na. Gabuta ti Diyos, agukuray nga si Ano. Sana kahit mapukaw, iti uray siya sino. Yaw-awis ni Apo Isus ka na tayo. Na umay kayo kanya. Dahil amin nga marigrigat at ipanagdag sinan. Na makasarak kayo iti na na. Alain niya di sa mundo, nagsusulo kayo kanya. Siya na imaak, na kung babati pa nagpuspusok, makasarap kayo, iti inana, amay paay, kadagiti kararawayo. So, adda iti inana, amay paay, kadagiti kararawayo, iyaw awis ni Apo Isus ko na napati sangon ko nalagaan, kiti awit ko na namay. So, manipod iti na ito yung asurat, kat saan ka nga masapol nga agpariparigat na manggunod kadagiti arapahap mo? Saan ka nga masapol nga agpariparigat na makigubat kadagiti amin na banag, nudi kat agin nanaka ken Kristo. Amen? Amen. So, agin nanaka ken Kristo babangan, iti panagtalinagad mo, iti pamati, dyan ang pasan na naaramidan ni Kristo. Dahil tayo ipagayatan ni Apo Diyos ka natin, agtalinagad tayo na agin nanaka ken pana. So, mabalin ka na agin nanaka. Mabalin ka mag-relax ken pana. Kaputaan mo at Diyos, kat ipatumpal na ikaw, di plano na. Mabalin, nga saan nga mapasamak iti kayat mo nga ka dito. Nga ti Diyos, amo na iti mismo oras. Nga saan mo nga maawatan dito. Mas tao ka, no apay ang nagbayag na may matupad. No apay arapahay ka. No apay nga saan ka nga makabantay. Mabalin ako nang, apay nga tala saan ako ang masenso. Aramin mo ti amin nga kabala. Inaramid ko matuloy lang ako, nimulong ko ti bagay nga trabaho. Apay, sana ka nga makabantay. Apay nga saan ako masenso. Anya nga tati kurang, anya nga tati mati ka niya. Ngayon awan iti madi, awan iti kurang. Ngayon saan pa yung isu, iti umisu nga oras. Apay nga saan mo na aklunan, apay nga saan mo nga paggang, iti yung awis ni Kristo na aginanaka kenwana. Ako na naman kayo kanya, kaya aginanaka yung kanya. So saan ka mga maupay? Iti nag-imbang na imay iti Diyos, katangal na iti oras mo. So iti umisu nga oras iti yan mo, kaya adda iti nag-imbang na imay iti Diyos. Amen. Praise God. So iti Diyos na ng paraswa iti suamin nga ta, inpuyot na, iti agong mo, iti angas, iti kyan. Masapon nga iti tunggal pa nakadengdengan mo ka nagiti ka sa iti Diyos, kung na mga Diyos, agyaman na. Iti ito na tapwa pa, hindi namin kinakipuyot mo, iti agong mo, iti angas, iti kyan, iti agbali na kakararo ka siya. So iti Diyos na ng paraswa iti amin nga ta, kat ipatungpal na, nagiti plano na, iti kyan mo. As ko na nagilibro iti Psalms chapter 37 verse 4, delight yourself in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. So, hindi ka kapsa, iti pagbagay ka ako. Nung padayawan iti Diyos, itag natin ka, dahil iti tarparigagayan, iti puso. Dahil iti kondisyon ka kapsa. Nung padayawan ni Apo Diyos, itag natin ka, iti tarparigagayan. So, amin na tarparigagayan, iti puso, kaya iti
iti Diyos. Babaan, iti panagpadpadayaw mo kinkuana. Amen. Amen. So, kalinawag tayo, namang padpadayaw kinkuana mo Diyos, tapuitin na, dagiti amin na taparigagayan na di puso. Dahil dapat saan nga kahit nga sa buwan nga pilitan nga mapasamak dagiti taparigagayan na di puso. Nudigat ti Diyos itad na, asaan ka amasapon nga agpariparigat. Saan nga masapon nga adaan ka, iti adu nga kapadasan. Kaya kamo padpadayawam ni Apo Diyos. Ititad mo, itibiyag mo, kini Apo Diyos. Di tawad nan, nga nagiti banag at agbanag na naklaka, nga iti panpanunutan. Amen. Pay sumamata, at talag ka kini Apo Diyos, at ati pamating kini Apo Diyos, at talag ka kini Wana. Nga masapol pay, siguraduan, na at talinod ka, nga naan-anay na aganos, nga aguray, karagit amin, nga karagit Diyos. Masapol pay nga, at talag ka kini Wana, nga mabuyugan, iti panagtalinagad mo nga agtalag iti timing ni Apo Diyos, iti pagayatan ni Apo Diyos iti biyag mo. Tandaan, saan mo nga pwersaan, dahil iti banag na mapasama, gaputa saan nga mapasama, kas iti kayat mo at kapaspas. Iti tunggal panawen, at saan nga kanayon nga panawen, iti panagapit. Ada ti panawen, iti panagarado, ada ti panawen, iti panagmulang, ada ti panawen, iti panagsibog, iti mulang, ada ti panawen, iti panagabulo, kaya ada ti panawen, iti panagtabas. Dahil kita nga panawen, kat importante ang panawen. Dahil kita kat padas iti biyag, nga ipakita tayo iti Diyos, na agtalag tayo kenkuana. Ipakita tayo kini Apo Diyos, na aginana tayo kenkuana. Agtalinaan tayo, iti makuna, na pamati kenkuana. Numan pa'y, saan pa lang nga simayaan tinibiyag tayo. Numan pa'y awan pa lang ipakita tayo, sumayaan tayo tinibiyag tayo. At talinaw tayo lata, iti pamati, ang mabuyugan, iti kinahanas. Kung na yung libro iti Psalms chapter 1, verse 2, meditate the word of God day and night. Kahit na nga sa uwan, saan ka nga agdanag, no apay na nagbayag? Saan ka amaupay? Saan ka nga agsana? Ngunit ka lagipan at ti talay ti Diyos, nga tapan na iti amin nga panakawat, ay aywanan na iti puso kin panunod mo, babaan ken Kristo. I-meditate mo rita. Panpanunudan nga ka na yun, nga iti puso ket may aywanan, babaan ken Kristo. Ipanunod mo ket may aywanan, babaan ken Kristo. So tintiro nga lintag tatang babaan iti parabot, ket may papan ken Kristo. Gapo amin ken Kristo. Ket awan iti mabalinaw no saan nga gapo ken Kristo. Masapol nga itet mo ken ket panpanunudan nga kanayon nga adda ka kanayon ken Kristo. Gapo tay nakulon mo ni Kristo, adda ken ka iti nag-imbag nga imay ti Dios nga mangidaldalan ken ka kadagiti amin nga iwayat mo nga desisyon ket kita nga gapo amin ken Kristo ket nagudam iti parabot, gapo ken Kristo iti pamatin iti nalpasan nga naramidan ni Kristo. So amin ken Kristo. Iti intiro nga na Christian man, tanga babaan iti parabol, ket masapol nga nakaanglaka kini Kristo. Masapol nga panpanunudan nga kanayon dita. Saan ka umadayo dito? Masapol nga iso tinakaisintuan iti biyag mo, nga nakakapat kalata nga kanayon kini Kristo, gapo tayo sunenta, iti mapuna nga takatay gagayan, iti mapuna nga na Christianuhan nga panagbiag. Tanga babaan iti parabol, nga nakakapat ka, nakakonect ka, nga kanayon kini Kristo. As kuna ni Apo Isus, iti libro, iti John chapter 15, verse 4 and 5, abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, so neither can you unless you abide in me. I am the vine, and you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me you can do nothing. Kaya hindi kakapsat. Kaya iti Diyos, nga panpanunutan. Kaya't nga kanayon mo ulit-ulitan nga panpanunutan, nga awan kin ka, no di kat amin ken Kristo. Kahit saan mo nga mabalin, nga mabali aramidan, kahit mo nga aramidan, no saan mo nga ikunik, itibiyag mo ken Kristo. Agbanag nga nakakaskasaan, ipagbanag nga ititawa saan nga nakapunik ken Kristo. Saan na kayo pundasyon, itibiyag na ken Kristo. Iso nga masapon, nga ikunik mo, itibiyag mo ken Kristo. Gapo tayo, ari iti Diyos, nga tayo iti sanga, kat iso na tipuon, kat iti sanga, saan nga mabalin, nga bunga nga Iso. Kat maisina iti sanga, itipuon, matay, kat maisungurot iti dalikan. So masapol nga nakapunek daytoy nga sanga iti puon na iso ni Kristo, na iso iti kanayan tayo nga panpanunutan. So meditate the word of God day and night so that in the future you will reap a reward, a productive, prosperous, and a happy life. Ket maramitom daytoy kunana kas laka iti kayo kunana
Psalms chapter 1 verse 3, nga kasla ka iti kayo, nga naimula iti balas-bas, iti siba iti ayos iti dandano, kay palpad na, iparwar na, iti bunga na, iti tiyempo na, at ibulong na saan nga malaylay, kiniti aming aramin na, katro na ito. So no kanayon mo, nga panpanunutin, nga awan kin ka, no di kat amin kin Kristo, na isalakan ka gapo kin Kristo, napakawan iti baso mo gapo kin Kristo, na bindisyonan ka, na agasan ka, na isabot iti amin, na kasapulang gapo kin Kristo, awan kin ka, no di kat amin kin Kristo, na gunod mo, babayan iti panagtalinay mo, ti pamati, kaya ang pasa nga naramitan ni Kristo, kat no kanayon mo panpanunutin ko, na nakaslaka iti kayo, na naimula iti baras-bas, iti sibay, iti ayos gandano, kay parwar na, ipagtuad na, iti bunga na, iti tiyempo na. Siputan nyo, saan na ako na nga iparwar na, iti bunga na, iti inaldaw, no di kat kuna na, iti tiyempo na. Kaya't na nga sa kwen, na adda, iti panawen, iti panaguray, panawen na awan, iti maapit, panawen na awan, iti bunga. Amen. Dahil nga mangga, kaya nakadado iti bunga na. Ngayon adda iti panawen, na awan na, iti bunga. Siguro nagsaw, dahil nga mangga, saan nga madalagan, saan nga reklamo? Saan na ako na nga, apay nga awan mo ito, iti bunga, kawanan ti manguli kanya, kawanan ti mangsukit kanya. Sa lipatan nagsaman ito, iti Diyos. Ngayon saan? Doon di ka tagtalinaad nga kalmano, gaputa amuna, nga adda iti umisu nga panawen, nga agbunga. Kaya among nga ti Diyos, ingkabil na, nagiti tarigagay, di tapuso. Amen? Amen. Among nga ti Diyos, kat ingkabil na, nagiti karina, di tapuso. Kaya among nga iti Diyos, kat itag na, nagiti tarigagayan, di puso. Yes. Ngayon awan iti makita nga pagilasinan, nga adda iti mapasama. Dayta, ket panawen ti panaguray. Panawen na awan ti maapit. Panawen na awan ti bunga. Simutan nyo. Iti Diyos ket aramaton na dita, takmo ti pamating kin kinaanos mo, ket nananay nga mapasaya, ken iti na spiritual nga muscle mo, ket nananay nga mapigsa, ket agbalin ka nga tao nga nataknan, nanakman kinananay nga makaayo ti Diyos. Amen? Amen. Mawalin ako na mapay na yung iso na nagtintas ti biyag, nagatsak kat saan. Kanayon ako na makigim, iso na kat salang umay mo payat na. Ngayon, saan mo nga ikumpara, itibiyag mo iti sa pali. Saan mo nga biyag, itibiyag tayo. Saan mo nga goal, iti-goal tayo. Laglagi pa, no apay nga nagbayag na magunod mo na iti arapa mo, ket gapo tay kabil na ka iti Diyos, iti nangat-nato asag. Isot gapo na, akasapulam, iti adu nga anos. Amen? Amen. Praise God. So talaga kini ako Diyos, iti amin nga aramidan tayo. Masapol na haan tayo nga agapura. Saan tayo mapwersaan na itipanos? Ag-relax tayo lang kinaabot Diyos. Amen? Yes. Nagtalag tayo kinaabot Diyos. Amin kin Kristo. So, bayat na dangdang kami sa uni ako Diyos. Tak mo mabindisyonan ka. Namin, ibaga kinda. Agawin ka ang nabindisyonan. Saan mo mabinipig, tinumutig yan, araramatan ni ako Diyos. Kas pa nang respetan ito sa uni ako Diyos. Kat kanayan mo, nga muna, nga ako Diyos, agyaman, nakatibiyag na rin ang araramatan ng tao, na mga ibagbaga, karagiti nga sa om. Kat unang ako Diyos, nagsaya at kitin, nagitisaksaka, nga mga ibagbaga, kinaimbag mo, itinag-imbag na damag, nagkakukin ni Kristo, kat may sarapan kami gapukin ka ako, Diyos, kunik binibiyag, itin ka muna ako, Diyos, tumanawa. Tauna na, saan ka nga mga daan, iti pamati mo, saan ka magdindig, iti sa una ako, Diyos. So, mabigbigan, iti tunggal maaramat, kat babaen, iti panagtungkad mo, babaen, iti panag-approve kini ako, Diyos, di tangoten, nga iti, dahil nga sa una ako, Diyos, kat mapagpadayawan, kat magunod tayo, iti nananay nga ragsak, iti panag-serserbi tayo, kini ako, Diyos. Amen. Amen. Praise God. Siputan niyo, manana. In Psalms chapter 37, verse 23. The steps of a good man are ordered by the Lord. Itadang itinalintog na tao, ket yung unus kinitandalan ini Diyos. As kini Joseph, inibtura na nagitipada sa tiya. Hindi may tingkwan na nagitibadan na saan nga may barban. Hindi inlapo da. Hindi kinasukan na tikinulbod, ket hindi sugda ti pagbaludan, kapoy ti may sa badag na saan naman kayo na kami. Nagita ko saan nga may barban. Gundaway na kuman nga maupay, gundaway na kuman nga matras ka rin kitarabahat na. Yan no saan mo nagtalinawit? Iti napintas mo ugali. No saan mo nagtalinawit? Iti pamati na buyugan, iti kinaanos. Saan mo ko mga naguturan iti trono? Saan ko mga nagbalin ng Prime Minister iti Egypt? So, maling nga daan ka, iti kapdal na pamati. Ngayon nawanan ka, iti kinaanos, kat isuti ng iturong king kati manakadalakal. Nawanan ka, iti kinaanos, na huray iti umisu oras. Saan ka nga makakdang, iti barunga banag, na inisagana, iti Diyos. Saan ka nga makakdang, iti barunga banag, na pagayatan, ni Apo Diyos, iti biyag mo, iti plano, iti Diyos, iti biyag mo. Saan ka nga balin, kas tinagpalsuan, iti Diyos king ka, nga pagbalinan. No saan mo nabigbigan, dagiti amin nga sasaw, no saan ka kaaganos, nga aguray, no anya, iti plano, ni Apo Diyos. So, hindi napasamak dito ikakapsat ni Joseph. Inituran na, dagiti para sa iya. Saan nga nagapura? No digat, inuray na, dagiti plano iti Diyos, na may patumpatan. So, nagtalinad ka iti pamati, nga mabuyugan iti kinaanos, kat urayan dagiti plano iti Diyos na may patumpatan. Manay matinin. Amen. Kat
Talinod ka kanya na, mabuyugan iti kinaanos. Di damoten, akas ka kini Joseph. Ti Diyos, ipaay na natin ka iti baligi. Promotion, ken baro nga tukad, iti masapayan. Siputan nyo dun manipod iti Biblia, no iti Diyos ket agaramid iti milagro. Mamin ado adaras ako na nga ti pagdarikma. Dagiti wan ang ipagbalunan, ket kelaat nga luka. Dagiti kawar, ket kelaat amalta. Ipagpakita ti Diyos ka na tayo, nga ti pagdarikma, padakkelin na ka, akelaat. Ti pagdarikma, kisakit mo ket maagasan. Ti pagdarikma, ipagsakulan, ket agbaligi, dumakkel. Iti trabaho, ket kumintas, ket umaikin ka, iti mapuna nga promotion. So, iti encourage iti Biblia ka na tayo, at talinood ka iti pamati, ang mabuyugan iti kinaanos. Gapu tatiyo, hiso nga panawen mo, ket paumay. Panawen na adu iti bunga. Panawen na adu iti mahapit. Amen? Amen. At di Diyos, ikabil na ka, iti umisu nga lugar, ken iti umisu nga oras. Kasto na, iti libro iti Mark, chapter 5, verse 22. In may iti maysa, adag iti panguluan, iti synagogue, ket kagrupag iti sakaanan ni Apo Jesus. Ako na, Apo, tay anak ko abalasan, ket agsakit, ket nangani matay. Pangasin to may kay jabalay, tay kararaga. So ni Apo Jesus ket inmanamo. Tay tang ama ket excited. Ket di nga nagragsak, gabuta muna na maguludan na iti milagro. Gambayat nga magmagnada, napalikaw kawanda, kadag iti nakaad-adu, nalatao. Ti babae, asa nga pulo ket dua, tawin nga agsagsagaba, iti panagbulo si Tidara. Inmay anay kuyo, kadag iti tata. Ket sinadig na, iti pagananay ni Apo Jesus, ket kapag darikma, bigla nga nagasan. Kala nga nagasan, dayta nga babae. Nagsabtan ni Apo Jesus, ket kunan, sino tinagsagit kanya? Binusbus ni Apo Jesus, iti panagitungtong na, iti dayta nga babae. Ket kalpasan iti dakkel nga milagro, nataktak ni Apo Jesus nga maban, iti balay iti ubing nga balasa. Dayta nga ama, ket mabalin nga naragsak, gapo ta naagasan dayta nga babae. Yung siputan nyo, gapo iti panakataktak, tay anak na, ket natay. Inmay, dagiti kagayan na ako nada, tay anak mo nga babae, natayan. Saan na nga malagkan, dagiti luwan nga garubos, kas talaw na ikin perpermi, iti lalingit na. Dayta nga mga katbuy-buyan na dagiti kaduma nga mag-agasan, bayat nga ti anak na kat saan kailangan agasan. So ang talinagad ka kaniti pamatiking kinaanos, bayat ti panangkit kita mo kaniti tataw mga binbindisyonan, idinto masaan ka kailangan na bindisyonan. Ang talinagad ka lang kaniti pamatiking kinaanos, bayat ti panangkit kita mo kaniti duma nga mag-agasan, idinto masikakat saan ka kailangan na agasan, amupuray ka kailangan iti panakaagas. Amen. Yes. Amen. Mabalin ang tayo nito, babakin kini Kristo. Yes. Amen. Di ka panamutan na itang ama. Kaawanan. Mabalin naman na nalipatan na ni Apo Jesus isunod. So nagdesisyonan na ting amin. Awanan na. Naladawan na ti amin. Agawin na. Agnan, isunod nga kami. Nang pinasagdan ni Apo Jesus, ako na, don't be afraid, only believe. Saan ka nga po na? Namati ka lang. Kahit na sa uwan ni Apo Jesus, saan pa'y nadaladaw iti amin. At dapat yung wisong espiritu, saan na ka nga nalipatan? Iti Diyos. Ket itutulong na, dagiti anak mo. Itutulong ni Apo Diyos apay, kaput adda ka kinkwana, nagpanuray ka kinkwana, intad mo, itibyan mo, kinkwana. So dagiti pala kataktak, ket saan na nga pinasartan iti plano iti Diyos. Andiyan man iti mapasama iti biyag mo, ket saan na mapasartan iti plano iti Diyos iti biyag mo, amen? Amen. Dagiti trahedya, iti grapot, iday, ket saan na mabaling kapasartan iti plano iti Diyos iti biyag mo. So dagiti pala kataktak, ket saan na nga pinasartan iti plano iti Diyos. Iti Diyos, ket ipatungpal na, aramidin na, tiin ka rin na. Hindi nakasangkat ni Apo Jesus, ijabalay iti ubing nga balasa, ket natayan. Ngayon kuna ni Apo Jesus, talita kumi, kaya't nga masawan, balasang tumakdan ka, ket dago sa di balasang, tinmakdan, ket nagna, ket dagiti tao itaglawraw, napatalnada, itidakkan asidaw. Siputan nyo rin. Ti tao may kini Apo Jesus nga dawdawat ti panakaagas, ngem gapu ti panakataktak, gapu iti saan na may parabang mapasamak, nga napasamak iti dalan na, nagunuudan na, iti dakdakkel nga milagro, iti panagumar. So iti plano ket nagbayad mo nga magunuudan. Saan ka maupay? Saan ka umatras? Kaya iti arpa mo. Adda iti mas may mayat. Adda iti mas dakdakkel. Adda iti mas na impintas. Kinada na iti panang nga saan mo ekspektaran akas iti day nga tao.
Ti Diyos katanda ti aramidin natin ka, mauray pa'y, dagiti aglaw-law mo, ket mas daw da, iti kinaimbag iti Diyos. Makita na ti panakabalbalo iti biyak mo, ket mas daw da, iti kinaimbag iti Diyos. Makita na iti lukasan mo ayun, salaka na kayo, wanan na ka ni Apo Diyos, ket imbang na ima iti Diyos, makikita na ti biyak mo, ket mas daw da, iti kinaimbag iti Diyos iti biyak mo. So ti Diyos, ket saan na ka na nalipatan, anda ka, iti umisong iskito, basta anda ka kin Kristo. Amin yung paspasama iti biyak mo, ket pasod iti plano ti Diyos. Amen? Amen. Kuna maapo Diyos, agyaman ang itibiyag ko. Agyaman ang itibiyag ko. Paspasama ang itibiyag ko. Tato kuna maapo Diyos, kasi sumarunong aldaw itibiyag ko. Kahit namintintas, kami tinapalapas. Agyaman ang maapo Diyos, karagiti tahin. Karagiti amin yung pagamtan niya. Kung saan na kapanawan, saan na kami kaya. Nagiti ka trahin, nagiti ka utot. Saan na iso tinagpatandaan iti istorya itibiyag ko. Apo Diyos, agyaman ang dasa. Awan iti siya, sino man nga makalapod iti plano itibiyag ko. So tatan kakapsat. Ibiyag tayo, tengel niya ako Diyos. Nubana na nga saan nga matnag, itibuhok mo uray may isa, kahit saan nga matnag, kahit adamakan ka namin. Anyaman na kita nagkamalyam. Haan nga isuday ta, iti pangikitaan niya ako Diyos. Kitaan niya ako Diyos, tingkan mo kasano katakta. Ngayon ulit mo, itibiyag mo, kitwana. Isurrender mo, itibiyag mo, kitwana. Kahit manipod na ta, gaputan, datalangan ka namin, at talinawid ka namin kini Kristo. So, at talinawid ka aganos, na aguray, itiyahayan ni Kristo. Kinuray pa, iti pa nakuyos itibiyag Kristo. At yung agbutan, nga makuyos itibiyag tayo. Dahil ito'y kakapsat kat nakapad in bagana nga it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. So hindi ko mabutin kakapsat at dati yung kini Kristo kat kalpasan na ito'y nga panakatay iso na ito'y tiruwangan iti mapuna nga barunga tukad iti masakbayan iti biyak tayo kat kadwato iti ako buy-buyalan tayo iti kinasayalak ni ako laglagi man lati Diyos kat saan nakanganalipatan at daka iti mismo nga schedule makikita na dagiti araramidam man na iba mangmangag na dagiti kararag mo makikita na dagiti amin na araramidam kat kitaan nyo at daka iti butelya iti Diyos kadagiti lulang kadagiti sangit mo kadagiti salpot mo kat ururnungan amin ni ako Diyos. So dagiti panakalugi, panakaparay, dagiti panakataktak, dagiti saan may panbulong sitwasyon, dagiti trahedya, didigra, utput, liday, sinay, dagiti makuna nga pa ng lalay, dagiti ka pa ng takdagi basit, dagiti ka, dagiti saan mo nga nakutudan, narapahak mo, balingan na, dagiti kahit mo kasama pa, nanalpas, kat saan na nga kahit nasa uwan, nanaladawan, iti amin. Di Diyos, ibagbaga natin ka, nga adda ka, iti umisu, nga schedule. Ti umisu, apanawan mo, ket paumay. Saan lang nga panawan, iti panakaagas, si utang. No di kat adda pa iti mas napinpintas, apanawan, ti panagungar. Amen? Hallelujah. So, no aramihan na ito. Kat agtalinod ka, iti pamati, amabuyugan, iti kinaanos. Mamati ang kinidiklara, ati Diyos, iti tal na iti Diyos. Naratapan na iti panakaawat. Kat agtalinod na mga aywan, iti pusik iti panunod mo. Kat iti Diyos, ikabil na ka, iti nangat ngato asaan. Kat agbalin ka, kasi ng parswaan ti Diyos kin ka, na pagbalinan. Kat maklunin nyo na ito, ikunayaman, amen? Amen. Iti sa magsod. At talinag ka pa din, iti pamati, ang mabuyugan, iti kinaanas. Yes. Amen. So na ba nang naway? Nawaya ka mo may tinitingasan, ititid mo tibiyag mo kin Kristo. Kaputa saan mo nga kaya, na ititibiyag mo kini Kristo, saan mo nga kaya nga at talinagad iti pamati kin kinaanos, no saan mo ay kunyag na nananay itibiyag mo kini Kristo. So kapsat hindi, nawaya ka, may tinitingasan. Bayad lang kanta, dahil ng musicians tayo. Yes. Praise God. Praise God. Praise God.
Kati amin itibiyag mi iti surrender mi kin ka ang kanayon. Iti amin nga ramitan mi iti talag mi nga kanayon din ka. May na ako Diyos. Magkita mo no kasano nga si katalag kami kin ka. Sika lang iti pagdipindaran mi. Sika lang ako Diyos ti pagdamnamahan mi. Itagyaman ang ako Diyos tibiyag iti nga kakabsa ako Diyos. Tingkabin mo iti sa mga ng ako. Tama mapalin na kitag-serving ka magtuloy ako. Agyaman na po ako, di pa nangararamat mo tinimutib yan, nakalastugan iti bendisyon. Kaya tatoy ako Diyos, nagmay-may sa kami, nga magitang tanong kita. Ikaw ni kumitib yan, kumiging Kristo. Hallelujah. Agyaman na po Diyos. Ikayang kinasin, iso di magitang dalang, karagiti nga kakapsat. Iti parapon mo, ngagtalinaan, at karagiti nga kakapsat ako Diyos. Kaya agyaman na kitibiyag da, nga di sumarunuman din nga daw, at natidakta ng testing ko nitibiyag, karagiti nga kakapsat. Happy Diyos, agyaman na. Tawan, iti siya sino man nga makarapso, iti nag-impag na imang, nagiti nga kakapsat ako Diyos. Agyaman na ako Diyos, taragiti kanin, kat may patong palitigyan. Kat ako Diyos at tuwing, agpanuray kami kinayan. Tapos mabalin ang mi, iti agtalinaan, iti pamatikin kinaangos. Nga manguro-uray, iti yahin mo ako Diyos. Agyaman kami ako. Kat panigagayan mi ako Diyos. Nga masarakan na kami, nga agtalinaan, iti pamatikin kinaangos, iti yahin mo. Kat sa dinudayan mo, ikuyog na kami, kat adda kami dyan, yung magbuy-buya, iti kinasaya at mga ako Diyos. The Lord Jesus, amo ako iti tatrigagan. Agyaman kami ako Diyos, na sana kami ngayon kapilitilu, tapos baybayan na kami nagtahan. Agyaman kami kalagi di sa among, bigbigan niya ako, isang magtagkarakan, isarap na itibigyan. Agyaman kami, Lord Jesus, iti darang managayo si Diyos, na ipahayan ka na kami, di pa nakaisalahan. Na ipahayan ka na kami, di pa nakadanos. Nawaya-wayaan kami, nabindisyonan kami, nagyaman kami di amin ako. Kahit kung kami di amin nga dahil tinatanong. Basta mo tapo Diyos, iti pamilya, iti tunggal may sa dito. Nagyaman ako, ako di ba nakates. Agawit ay iti nga kakabsa, ako Diyos, isang pagda, iti mo na bindisyon. Kahit maalada ni Teglaw-law da, nagiti nilibribo ang hel mo, kaya iti amin nga pupikupan da, at adda nagiti nilibribo ang hel mo, nga alam, iti amin nga law da. Ako Diyos, nagyaman kami ako. Kat ako, alam, iti amin nga pasatitib yami, intalagmigin ka. Nyaman iti mapasamang ako Diyos amumi, nga kontrol mo, itibiyag mi. Saan kami nga agbutay nga ako Diyos, kadag iti may silsilupin nga tapkao. Ako Diyos, kuna mga saan kami nga matay mo, saan mi tayo nga panaway. Ako Diyos, at kadag kami kin ka. Sikat ni Diyos, nga nangita ditibiyag mi. Dinamili na kami manipon iti tapok, iti puyot mo tibiyag mi. Iti angas tibiyag, at to'y, nagpaling kami nga pararawang si tibiyag. Itantanog ka ako Diyos. Manakabalin ka. Sikat di may daya. At punuray kami na angkin ka, Papa Diyos. Kat mamati kami, nga adda itinapintas, kapag panagan ni lima sakbayan ni tibiyang mi. Kaputay ko rin ni tibiyang mi ka. Kat inkarim ako Diyos, nga kasla kami itik kayo, nga naibulay ti barusbus, itisibay ti kantunog. Saan kami nga manaylay? Kaputan na kapunin kami kinka. Kat amin nga kami din ni Romang ay, kapukin ka ako. When ako, panuray kami kinka. Kat ako Diyos agyaman ako, talaga di nga kakapsap. Kat iyawin na tirang ko. Iti bangar, iti panakagas, iti bendisyon ako Diyos. Malikit nga daw tinagtimpag na imam, iti ayat tinasin kat adda kadagwada. Kat imang inaldanan kadagwada ako Diyos. Kat mabalin ang dagdagtalinan, iti pamati ka mabuyugan, iti kinahanos. Kat kupang ako Diyos, di amin na tayo. Kinatanggap in Jesus' name.